La verdad es que no sabemos si lo que sucede atrás es un incendio, pero nosotros vamos a empezar nuestra reunión anual de Boy Scouts retirados. Entonces, como ando así casi muy señorito, voy a hacer la presentación. No me sé el nombre de todos ustedes se van a presentar. Mi nombre es Freddy Cano, a la par tengo a nuestro fotógrafo, Eric. Saludos, Eric, puta, la huevos, hombre, la gran puta. Aquí tenemos a Chico Ardilla. Soy Luis, me dicen Ardilla. Mucho gusto. Allá tenemos a Astrid. Soy Astrid. Tuvo un inconveniente ahí, pero ya está buena. Sí, súper. Ahí está Frida. ¿Qué onda, muchachos? Yo soy Frida. Ah, va. ¿Está Raulín? My name is Ah, chiradera. Are you speak English? Yes, man. What is your name? Ok. Atrás tenemos a Soy Tony. Tony. Tonificadora. ¿Qué onda? Soy Pedro, pero no pica piedra. Ajá, pero sí es picaflor el cerote. Tenemos a Piri. Soy Pirri. Pirris, atrás. Vos, presentate a Mariano, la gran puta con vos. Ah, sí, es el hermano. Atrás. Pero acérquese mucha lumbre en la cara porque si no se ve, no solo no se mira, es oscuro. ¿Cómo? Valeriano. Valeriano. ¿Vos? Romario. Romario. Era para todos, saludos. Ah, belleza la actitud. Ah, puta, Samuel. No, a ver la presentación más esperada, a ver. Tío Carlos. ¡Ay! De verde tenemos a... Al Grinch. De amarillo tenemos a... ¡Chupa piedra! No. ¿Y quién es el de rojo? De negro tenemos a... Mario, buen amigo para todos perros. Y allá tenemos un par de locos esos que nos van a abrazo. En chamarrado tenemos a... Francisco. Panchito. Aquí tenemos a Don. Víctor. Ya va. Y tenemos... ¿Cómo dijo? Rigo. ¡Rigo! Aquí ya va. Bueno, muchachos, la verdad es de que... Es la emoción. Quítase el humo, La verdad es que es una cumbre bien entretenida, la verdad, porque no me ver todos a la cara. Vamos a poner aquí. Y después esos cerotes van a agarrar fuego, muchachos. La cosa es de que ahorita vamos a entrar a la temporada de contar cosas de miedo. Yo creo que miedo le da dos veces la cara, la verdad que tiene una cara pura mierda. Empezamos ahí, Por eso trajimos al Grinch. Eso. Y aquí tenemos a... ¡Filio! ¿Y por dónde le van a dar? Puta, no puedo, dejo para... Graba porque estoy hablando. ¿Y adentro qué tenemos? Ah, huecos, salgan. ¡Abre huecos! Hablen huecos. Ah, no, hoy está ocupado. Durmiendo está Jay, yo creo que se murió. Ah, mucha. La verdad que quisiera enfocar todo lo que sucede acá, pero eso es un gran maratón. Cero. ¿Qué cero? Miren, mucha, sí les voy a recomendar algo. Mañana que vayamos, tengan cuidado porque va a haber una de bombas en el camino. ¿Cuántas cagadas de a por libra? Entonces, muchachos, espero que tengamos un buen acceso, pues no paro de ver. ¡Puta, ¡Eso! ¡Una huella a los de Shela! ¡Huecos! ¡Una huella a los de Basate! ¡Puta! Shela igual. Pero mucha que ver el espectáculo luces porque la mierda no me costó traer esa mierda para... Músico, pero. Dale, el pollo que te Era tan enfocando esa mierda, pero bueno. No, bien, mira, puta, ¿ves? ¡Puta! ¡Feliz Navidad, Grinch! ¿Quién es el de rojo? ¡Me lo como! No, y al de rojo tenemos a... ¡Chito! Y todos le quieren dar por el... ¡Chito! Y esta es su presentación. ¡Hola a todos, yo soy... ¡Chito! Y desde ahí se volvió el chivito de la noche. Vale, la noche de todo el camino. Bueno, ya lo dejo porque esta mierda tampoco va a gastar megas cuando nos pase. Entonces, digan adiós. ¡San Pablo! ¡Solo! Que no es de aquí ni de allá, uno de Quiché. Y yo que soy de chocolate. Y la señorita de Guate. ¡Guate! Bueno, órale, Mara. Órale, Mara.